il a pour 45 mètres kilos. Et voilà, je prends un énorme plaisir. Maintenant, je vais bosser un peu avec pour là, il a bien amélioré. Donc, la petite carte. Bien concentré. On verra dans la dernière. Essayer d'entendre.
Alors Rémi, un petit peu moins... Oui, un petit peu moins bien, enfin il y a 6ème, les 50 au Mont-Nord, c'est sûr qu'on fait pas semblant. Hein. Oui, puis en fin de compte, c'est...
Ah bah d'accord. Putain, il y a une belle porte. Il y a une belle porte là. Doucement, doucement, doucement. Allez, tourne. Chrono. Il était tout en plus, on a vu qu'il là, il a bien accéléré. Devant la BMW Poli. Ouais, mais on va avoir plein de voitures avec des beaux bruits maintenant, de toute façon. on en prend. Allô. devant toi. Bah, ton titillon, la preuve, il a fait moins bien aussi. Ah bon il a perdu une demi-seconde. Donc 49 514. Deux points et trois Oriacombe dans cette catégorie. Ah ouais, c'est la porte. Freine, c'est pas le bon.
Elle est belle, elle est belle.